Değerli emir Saadettin Köpek. Gebersin şu Türk'ü! Bir şey mi diyordun komutan? Bir adım daha atarsan kızı gebertirim. Helal, kızım. Yalvarırım bırak kızımı. At kılıcını. At dedim. Şimdi buradan kızla birlikte gideceğiz. Peşimizden gelirsen kız ölür. Bilesin. Onu bırak beni al. Kızım. Bırak kızımı yalvarırım. Beni al. Çekilin. Gelmeyin, kız ölür. Kızım. Mektupta suyla olduğu yazar. Bunu bizden saklarsın. Noyan'ı kurtarmak için bir fırsat bu. Sular onu vermezlerse git onlarla savaş. Noyan'ı Türklerin elinden kurtar Tangut. Ertuğrul, Abdurrahman'ın Noyan'ın elinden alacak kadar yiğitti. Noyan ölecek. Ahmaklığının bedelini ödeyecek. Anla artık, Noyan'ın işi bitti. Senin yolun kutsal ruhların yolu değil Tangut. Gittiğin yol yeraltı ruhlarını uyandırdı bir kere. Önce ölümün sesleri gelecek. Sonra da ölüm. Yeter artık. Yeter artık, kes sesini. Beni iyi dinleyin. Çin'de Ziya Hanedanı'na karşı Cengiz Han'ın yanında sefere çıktım. Cengiz Han hastaydı. Ölüm döşeğindeydi. Buna rağmen hastalığını herkesten gizledi.